Тухан берини салгывыт. Табаны итиге саңа көрүүлер, саңа сыгын ирденилер. Маннык сананы Илдар ханы бәйінен долара очу, Айсы Николаев тыға айстыват нүлхеттерін күтті кәпсетеді гәріп біте. Бұ түхімекқа анығы кемне табаны итиге хайдақ болуқтағын туғынан кәпсетеді яқ біте. Табаны итиге саңа сірігер сүйіз алты ванағыстығынча сүрбе үст таба. Сүйіз алта қаға айстыва тұхынча төсіз тоғыван үлехет. Тұхынча сүйіз әтті ван бес табағыт, 315 чумылехеті. Субвенция. Бір табаға үст тұхынча ағыс мәғақ отыр түеттен, ағыс тұхынча отыр тоғы солқы бәйгі дейірі. Қамнас кәмейі, үлехет. Тайға зоната 16 тұхынча ағыс мәғақ сүрбе төс солқы байттан, сүрбе сәті тұхынча тоғыс мәғақ ағыс солқы бәйгі дейірі. Тундра зоната сүрбе ағыс тұхынча 2 мәғақ 6 ван төс солқы байттан, 31 тұхынча 2 мәғақ 5 6 солқы бәйгі дейірі. Оғо, 14 ұлысқа 6 тұхынча оғо. 12 тұхыншатан сүрбе төс тұхынча солқы бәйгі дейірі. Качевник родовой общинага сүрбе түйет кеге үлелер ыстадаға 2-7 үст таба бар. Альберт Колесов кепсерінен, 13 серінен көхе сылжан табаларын еделлер. Сүрін кығалға базалары жонылар ұрғар табығаста ақын әтеріне болар. Община табаны әт продукциятын астыр сұйықтардақ, ұлыс кенегер мағығыннақ. Әннекетін таба теретін таңастыр үлені бағылырғы онна интернетінен кенгенге қатақсан бәй өлетін тарғатарға жолғалар. Табаны итиге сударыстыва юбиле быхарыр суолталах эннекитин көме быстыватагана бусала сайдар кескиллер диен сананы. Эбен бутантай улугун качевник родовой община салаячыта Альберт Александрович Колесов тотугар. Альберт Александрович ыңырыбытын ылынан келбеккер мактанабыт маннуктун эбен бутантайтан күннете келбетин болуу диякка оннотон бүгүнүтүн сихилий республикалык доктургар үлән камнахан туунан кепсере общинан туук ситигилеги тугул элегити жөкенин община терилди бит экетенче тогусуллакы терилди бит экетенче 11 жылдан уже табаланмат атлам үлән кирен батты бут кого кем бүгүн он ага сылга 1 январь күптен актенер бүтөр икке тенче хетте үч табалак бут ондан күн тогуп бутун агык так бут уатаккас сыл устатайти элбеттигиди төбө табатын табага төбөтүн табы бут төбөтүн ите икке тенче тогуз сылда тогуз сыл 11 жылдан үлүлөрүп бүт а так бул хетте тел болду үстөнчө курдук болбут ондотон бу күгүн эмне төрөк кахан күтөгати быйыл күтөрөк Был гитары уже тратила, только какие-то ага полкуи. Антон, блин, во графика, корби пику дук табахат камнага урдете дием болла, бел дитер оголорго сайнга кемнетон апшинаган бу маннык таба стада тагарулелир геми хамна сагаллар болла, ман хайги блин тух кахал күннага кахал халаглар оты. Блин, би кахалга бутин колвура авиация, авиация, малая авиация. Вплоть до частной авиации. Где надо, хотулус торговорит игр. Бо ахари горол робот, бо территория хаддахтагана, бо хаддахта би атнан табандан бетербеп петельджан, бо итере. Олейн авиация надо. Сулгут хайдагат холбрехи, қас сулга қасы сулақты, қайда тиеді? Сулга официальный үсі холлақты бе. Он на бей вороду к тому, что у матек потом те меты витере, але бы я не хотел идти. Он те не хотел надо, он техника вот не мяга бдех потом надо, вороду к тому, что те дех потом надо. Бо он на бей кого-то не пошабит, бо адас хол бутюс и егерере. А так веха грузовой гамулет такой тюнгер. Ол бирме бир түлөп бара бит бул бияка 10 агыс 19 стада бар эбем тантайга олорго да үлөлийнеп үлө баам бул кыра бир түлөттөр кыра амалет бийыл үч бүтөр эбе атнаада эмнек ал эбетер кол бирехи сылы быга туганар уматыккы тийине чоңоно бул үч ыйер эгер тиер булда тиелдер үч күөтө эгер тиелдер ол котулу штаттан жөсө бияка батагайтан тиелдер апрель апрель полностью мне техтермеп. Он еще там, а там как халар картуга от тен это чулан бен, бу хайстон. Бу блирин он это лглах
граны ломают бойный цех, он переработка которого тут. Он блин, мен бойный цех по боковину лирабин, а та переработка тнепин уже переработка лан. А ты латем, сырьем битте, блин, этим битен турер. Он на бу манны корбит бит, она 3 метр, 3 на тангастыр. 3 бит откот кубдук барагыллар. Манна гала атылдыган корбит. Чудил батыр беха тухна депит. 3 метр цех. Войный цех, переработка он 3 метр цех. В дальнейшем он биоотход. Оно хайдах терьер была на хатай холубра? Он уле месте это таксар. Тухка. Улуска. Уле месте это таксар. Сайн уле либит. Кош цеха холубра. Соответственно, тох надо того пола. И тети. Окры, оборудование гарыры надо было. Холобра, очатугар тох материалы, тангахы, сабы, оңырын тарар тон. Бен кархар хайдаха юлан корен ену? Тон, ол, три емелден тағыста дағыны мен туу бартын деген тарих бұнеп. Тохтан, бұлттан ағылан, сумкаға костюмге тие дейдана. Антон, білеген әне әпшинан туыққа жұлу ғарай? Білеген мен әпшинам әртон жұлу ғара үшуей боларға, самодостаточный боларға. Атак бұты тұруқтақ бұл бей. Әдір поколениені итиге. Оғылыр бұд, білеген меха стада бар, екі стада 15 оғалдыр. Бұлырын бұйылыры тілі өтілер тоқтыры. Онар бәйбіт төлін әдепті, бәйбіт төлі өпті. Атақ бұйыл өте зайынтестер төлі өрділдір, әдістер. Бірейк, бірейк дағылы. Онтан табаны еді еңнекетін қайдақ болуқтақ дейсаныңыны. Бұл төрі жарық бұғытнан қалықтақ ту, әбетер тоғары атын саңа олар елері келлерін саңардан технология тун тупсаран дубагар хайдах кораган ёне энге хала ячим утна. Энне мен турт жарик бигитнан диен хвилес пеппин. А таттар хвилеллер утар сабут таган бейбейтнан. Мен бизнес кадук болохтах тиби. Онна хайсту улхан хайсту аларга барларга переработка бартавар болохтах. Убойнисех переработка то бартагар комлёхтахтар государство комлёхтах. Бубулана тух үлеместен тарих тақпын мен қолыбыра. Үлеместетін тарих тақпын, бүзімдер гонологтарын төліктірек тақпын, контроллық тақпын. Мен оны бизнес күді болуқ тақпын. Мен туристический тух тақ болуқ тақпын, ол бүйгер. Ресторан нақ болуқ тақпын, мағын нақ болуқ тақпын, барды. Мен тоғы атын кейхатен тұттар ек тақпын, мен бұрдуқтауын. Эппен мен сырье күдік тиемін. Үшмей ақ бейонға тұптары оқтақпын, үшмей ақ. Мен төтмей ақ бейонға бәйім мағығым маратылық тақпын. Мен ұнық қабарпын. Оны қасбейді тұққа барпын оқтақпын. Қылғы қадаған, ұнақ қадаған. Ол барда қылын сөпті? Қа қылын әп қатшы бар. Мұздарстыға қатшы бар. Үлі бар. Ты қайыстыған Ачау бұ табаны еді, әме бизнес күрдік өтші өтігар бизнес күрдік болуқта. Кенген қайын сәп болады. Мен бәйім лишней тұғым. Нені. Анта бұ күджік гостиница, ресторан, оңырын кенгеті еден күджік үшігей бәйі. Бұл ана өт бұ маны қаған көрауны. Мен ман антон білінгі көхпінан аны бес оң ұлынан, но әм бейін мен ұлық бар оны әтейіқтәк. Мен оғыларым үрі атын жынан бұлықтақты. Бастыңыз салақ, ресторандақ, туристтақ, оны табайның етеқті ақтар әбәді. Онтан құты сер ұсылу бетігар бұ күллін сөпті. Қолыбыра әттен де қолыбыра. Мен оны көрбілі ақпын дедін, онтан атын ұлыстар, құты ұлыстар бұ қолыбыра оны соқ дедін. Механизмы қайда қоларды қауы. Бұ инфраструктура. Қатшы дейді кәріген. Да, мал авиацияны көңілілік қанады, жаңы жынырғы. Бұл қайда бары көте өкпіт, айынны рекпіт.
Онтон ичет төхөлсәри бу җылагын бер кие соготох бу җылын сагылса гырга сайнар гартон тулат түгәрәл бәх киле акылыкта булу. Ичет менне барыты условия бар бите булды. Условия бар бите булды. Хулыр билген мантан земский доктор, учитель ден икталды. Корка делам берех бит ден тохтаннар, дуну манчыктаннар. Хоту ден үлтәлләр 5 ел. Менне гәме бега каленнәр. Табаттыр. Корка 5 елдан делам берехтер. Менне тугаме бар булыктак табак. Барет нәсәйди барыхта. Да, тоо үшталары ул брасыры онны кылыкта. Анта себес әйгедер кайда интернет тақыту билеген кайдақ төбен. Билеген уже все барта бар. Интернет тақпыт, спутниковый тақпыт барта. WhatsApp-ынан, Facebook-ынан, стадаттан уже тақсалар олар ол мехре болмата, әбен бутан тайга стадаға почти бартыр бар дегенмен. Оча кен куяр катта себесте халар ора бекет бу атын дойдулар бу төрү жарктарын катта төһө маннык бизсел рогону опуту төһө көрөгөн үйден дийта бу. Тону интернет этиминен ким кадда кайрынан бартын көрөлөр болду. Тугаме көрөлөр YouTube интернет баллар баллар. Просто бу уматып кет кылдыбат мене. Улуш путугар заправка бачаңдылы. Чек берер заправка хох мен бу үйдән келдем дә гана. Чөддөм 1 литр бензин алдым, корак кудык заправка хох. Бу мие би ул трудно доступный район ул бутуттан тотулыкта да мен. Антон билген бу табаны ити опсанан сайдыта сөпкөттөн бу бәйтә маннык тахымнан бара ни һәр дигән дигән дуе битер. Олох уларыта туту нада ду. Ну, бәйтін тағымынан барын әрі бәйтін бұл госкомитет Арктики тұқтур, көрер үйдір. Оны мен сілкостан тұс бар арбыттыра ме бәйтін анады сқотулар әргітті жарықтанар. Ол мен ана бар олық амай хөп, хөпкі барын ер. Альберт Александрович, бейхі кәлен ұттон рақ, әбән бұтан тайтан кәлен ұлжытавы қырмақтан абуд, үлән тағарылақ болдың, сетігілері бағар абуд. Қалбыт сайыңы күннері туғалақты қатарын, әйге туған берені көрдігіт көрсе қалере.